Mokokchung la Longpaisen Bosti te May 1 aro 2 te Moatsu Festival cum Mini Hornbill Festival organize kuribole ase. Tate Ao manu khan pra nijor la heritage, culture, ethnic kha lua aro traditional dress attire khan aro tahan khan la tradition present khan tu witness kuribole paribo. Itu la tayari te Hornbill TV pra ground report kurishe, ahibi sabo. Festival of festivals koile moi khan jana state tu ase Nagaland, aro Nagaland te etia Mokokchung district te date 1 aro 2 May din te Mini Hornbill Festival kuntu manabole ase, etu laga preparation jaga te etia Longphai Imsen local ground te Hornbill TV present ase. Aro moi khan jana hisab te Longphai Imsen Village Council aro Govt of Nagaland laga Tourism Department laga collaboration te etu Mini Hornbill Festival kuntu manabole ase, etu laga aji preparation jai thaka visuals moikhan Hornbill TV te dekhai ase. Etia apni khan television screen te dikhi thaka tu yate bosti laga youth nohole bi bosti laga council member kun kun yate bosti te etu program te date 1 aru 2 te hobole ase, etu laga final preparation. Aru apni khan etia screen te dikhi thaka nisna ghor khan bi banaise aru front side te etu stall khan kunba tourism department khan pra ahibi yate establish koribo aru ifale left side te bi bosti laga youth khan laga exhibition stall khan thakibo, kote handloom hobi, handicraft hobi, yate laga local organic ethnic food khan bi tate display koribo. Aru ifale hut khan banai kene ase, kun outsiders khan ahi kene yate thaki kene Naga heritage culture aru tradition Mokokchung district laga kuntu specially Ao community laga date 1 te every year Moatsu festival manai aru etu Moatsu festival laga kuntu holy din ase date 1 May, etu laga te timing milai kene etu Moatsu Mini Hornbill Festival etu manabole ase. Aru etia main stage phale main kuntu arena ase, etu stage le etia preparation khotom hobole ase. Aru dekha nisina kuntu Naga tradition te Ao community laga special ekta ghor laga structure apni khan etia television screen te dikhi ase. Aru kunuba manu etia kuntu yate Hornbill laga structure di kene ekta khuri pora hoile bi saman banai thaka dikhi ase, tate last color mari ase. Aru etu laga preparation khotom hua pisate date 1 pora Mini Hornbill Festival plus yate kuntu local ground te, Longphai Imsen local ground te alag alag stall khan thakibo. Yate bosti laga youth khan bi hobi, bosti laga committee khan bi hobi, Moatsu laga etu women society khan bi hobi, sob manu yate bohi kena yate collaboration kori kena nijor tradition culture etu showcase koribo. Aru every year jana nisina Moatsu festival tu date 1 May eneka te hoi. Aru etu logote thik milai kene Mini Hornbill Festival yate manai thaka moikhan dikhi pai ase. Aru etu laga main objective tu ki ase koile, moikhan Nagaland te thaka tourism possibility, moikhan Nagaland te thaka tourism kuntu environment, ami khan besibhag Hornbill TV te besibhag jaga jai kene dikhai thake. To nearby Mokokchung, nohole bi nearby Jorhat district, nearby Assam usor te thaka ekta district ase Mokokchung. Aru Mokokchung district laga Longphai Imsen kuntu village playground, etu bosti laga playground te etu program manabole ase. Etu Jorhat pora distance saise koile almost 30 kilometer, aru Morani pora distance saise koile 18 kilometer. To kun outsiders khan, neighbor state pora manu khan Naga tradition, heritage, culture sabole mon thaki ase, bishi dur jabole nai. Apni khan bi ek din nohole dui din time milai kine etu jaga te ahise koile, specially Ao community laga tradition, culture, heritage, forefather din pora takhan ki ki traditional mani kena ahise, ki ki tradition takhan laga society te etia bi establish ase, etu khan upor te apni khan study korai nohoi, ekta experience lobo paribo. Aru etia Hornbill TV apni khan ke dekhai thaka tu television screen te Etu sob jaga pora nijor bosti manu khan bi hobi, Dimapur te thaka, Kohima te thaka student union khan bi hobi, bishi bhag ahi kene jama kuri kene takhan bi etu kam kuri di takhan laga responsibility manai dia dikhi ase. Aru moi right phale bi kobo, dekhabole kobo, already boundary to bhal pora sapha kuri kena dusra jaga te public khan ke facilities ki ki dibole pare, etu laga upor te bishi takhan bi strict nojor di kene kuri thaka dikhi ase. Side te school khan te bi dusra guest khan nohoile ahi kene tate ki ki arrangement kuri kena ase, already television screen te dikhise. Aru etia Lumpha Imchen te moikhan present hoi kena apni khan ke kuntu structure dikhai ase, etu tu preparation structure ase, date 1 aru 2 te etu Mini Hornbill Festival aru kuntu Moatsu date 1 May te every year hoi. Aru etu laga objective tu etu din te bishi bhag yate meetings khan bi hobi, dusra program khan bi hobi, etu laga upor te study thakibo, manu khan ahi kene study kuribo paribo, nohole bi discussion program khan thakibo. To neighboring state te thaka tourist khan ke specially moikhan ekta request kuribo, Naga tradition, culture, heritage kuntu ekta unique ase forefather din pora, apni khan bi ahi kene Lumpha Imchen la village ground te thaka etu program te apni khan attend korise kole, etu upor te apni khan ekta nijor experience luai nohoi, etu upor te study kuribole bi ekta bhal apni khan jaga pai ase. To moi khan hope kuribo neighboring state te thaka bishi bhag outsiders khan yate ahibo, yate Naga ethnic food aru thakibole laga jaga bi takhan arrange kuri kena ase. Already bishi bhag social media khan te etu laga kagos khan apni khan nohole program khan apni khan dikhi thakibo. Hornbill TV bi aji yate present hoi kene keneka preparation jai ase, keneka outsiders khan ahile yate thakibole pabo, nohole bi ki ki facilities di ase, etu laga upor te apni khan ke ground report janai di ase. Aru thik eneka kuri kena aji moikhan Lumpha Imchen village ground te pohoncha pisate janibole para tu Lumpha Imchen Village Council aru Tourism Department la collaboration te etu Mini Hornbill Festival plus Moatsu kuntu Ao community laga every year date 1 May te hua laga program takhan manabole ase. Almost khotom hoise aru ekta din bhitor pichete, ekta din pichete date 1 pora etu shuru hoi jabo. To outsiders khan kun kun Naga tradition, culture aru Naga laga ethnic food taste kuribole mon ase, etu jaga te ahise koile apni khan bi nijor family nohole bi nijor bacha khan ke bi etu laga upor te apni khan ekta example dibo paribo. Aru aji yate kuntu program te moikhan ahi kene yate pohonchi kene ase, tate janibole para hisab te Tourism Minister Temjen Imna Along chief guest thakibo, aru etu piche te Gajendra Singh Shekhawat kuntu next day te tai main chief guest hisab te thakibo. Ena kuri kene bishi bhag delegates, Mokokchung district laga etu program related bishi bhag delegates etia pohonchibole ase, aru tai khan pohoncha piche te ekta yate kuntu colorful cultural program thakibo, etu apni khan experience kuribole hole moi aru ekbar repeat kuri di ase, ekdom nearest Morani pora usor ase, Jorhat pora 30 kilometer. Nearby district khan pora apni khan ahibo bisarile almost 1.5 hour te apni khan ahi kene spot pohonchibo. Rasta bhal ase, everything apni khan yate Google Maps khan saile bi Lumpha Imchen village ground dekhaise kole, marise kole yate ahi kene apni ke exactly location te pohonchai dibo. Aru moikhan bi hope kuri ase, Naga ethnic food, Naga tradition, culture, nohole bi Naga laga heritage, unique kuntu ekta way pora takhan la tradition to aji laga date te bi 2026 te bi takhan still etu preserve kuri kena ase. Etu sabole apni bishi dur jabo nalage. Ahibi Moatsu Festival, Mini Hornbill Festival kuntu Lumpha Imchen te date 1 aru 2 pora manibole ase. Thik ena kuri kena moikhan pohonchi kena apni khan ke aji last preparation laga kuntu structure etu dikhabole pari ase. Do you really know what you're eating? Not all eggs are the same. Choose Junaki eggs you can trust. At Junaki, quality begins at the source. Fresh, safe, and perfect for your family. Every Junaki egg is lab tested for safety and from harmful bacteria. Bring home the nutrition your family truly deserves.